Ya, ngifuna ukukhuluma kakhulu okuningi, sabe sikukhuluma. Ya, lo ngizenzela kanjeni kwala ma-move kanje? Asikho ku-studio bakithi, njengoba ngisho ukuthi siphethe iskizi, ngiphethe indoda yamadoda, ugeneral, ngimbiza kanjalo. Hayi, star kwezamakhamera, ingawari SABC, siphethe yonke into. Ifuna ukuyiprova amathalenta, sikhona thina. Hayi, siyabavula, sibalanda phansi emgodini, sibabeka phambi kwenu, nibabone abantu, nibasize. Nangabe ugovernment ufuna ukuxhasa ngepesinyana, mhlawumbe amaplotinyana, we are available. Thina sikhuluma ngento futhi ukuthi siyenze, asikhulumi ngendaba ukuthi sicoke etafuleni, thathe iminyaka balungisele omunye umuntu athi unemali, uyakhuluma kacidi. Funa ukusebenza thina. Thanks, thanks, thanks a lot, Max. Sekuningi okuzayo. Thank you.